Halo, assalamualaikum teman-teman. Hari ini Paman sudah membeli dua item mainan nih teman-teman. Wah, jadi di video ini Paman akan mengajak kalian untuk unboxing mainan nih teman-teman. Gimana? Wah, Paman semangat banget nih. Kira-kira itemnya gimana semuanya? Yaudah, kita unboxing ya teman-teman. Wow, come on, let's go. Bismillah. Oke. Pertama, yang mana kira-kira ya? Wah, yang ini aja dulu deh. Wah, gimana sih? Wah, Paman nggak bawa tripod nih, jadi Paman kesusahan nih. Gimana bukanya tangan satu ini? Teman-teman. Oke ya teman-teman. Wah, bismillah. Semoga ini itemnya bagus-bagus ya. Wah, mana sih? Susah banget ya. Aduh, Paman nggak bawa tripod lagi. Aduh. Oke teman-teman, udah. Yang pertama kita dapat apa nih teman-teman? Wah, yang pertama kita dapat wheel loader teman-teman. Hai, wheel loader ini ya, ada pendorong muatannya. Wow, wah keren, alhamdulillah ini adik-adik. Wah, bisa jadi tambahan koleksi Paman nih adik-adik. Wah, keren banget. Oke adik-adik, kita simpan dulu ya. Oke, kita taruh di sini. Oke, next kita punya apa ya adik-adik? Wah, wah ini ada HD truck adik-adik. Iya, HD truck. Keren, lumayan. Wah, lihat ini. Wah, ini damnya ini adik-adik. Wuhui. Alhamdulillah, simpan dulu adik-adik. Keren. Wah, the next what we have adik-adik. Wah, ini apa? Ini apanya ya adik-adik? Waduh, kayaknya ada yang rusak ini adik-adik. Wah, kita simpan dulu ya adik-adik. Wah, kita dapat wheel loader lagi adik-adik. Wih, dede. Alhamdulillah lagi adik. Wow. Oke, kita sudah simpan lagi sini dah. Oke, the next apa lagi what we have adik-adik? Wah, susah banget ya adik-adik. Goyang-goyang. Minta maaf ya Paman, gambarnya goyang-goyang karena nggak ada tripod tadi. Paman lupa nggak bawa tripod. The next what we have. Wah, ini apa ya adik-adik? Ini kayak bom adik-adik. Jadi ini fungsinya untuk meratakan timbunan, biasanya untuk pengerjaan di area pembuatan jalan adik-adik. Wah, ini kan di depannya ada pemadatnya ini adik ya. Ini dia bisa kayak roller. Udah paham kan adik-adik? Wah, keren banget, lihat dari atas sisinya. Alhamdulillah lumayan keren ini adik-adik. Oke, kita simpan dulu adik-adik. Wah, next apa kita punya nih adik-adik? Nah. Kira-kira apa ya adik-adik? Wah, Paman kira patah nih adik-adik. Oh ternyata ini adalah truk Exa adik-adik. Wah, lihat. Wih, truk Exa. Ini jarang banget ya ada adik-adik truk Exa begini. Nggak tahu aslinya ada apa enggak ya. Tapi lumayan keren sih buat Paman ini. Lumayan banget. Kok nggak mau turun sih? Wah, alhamdulillah kita simpan dulu ya adik-adik. Wah, kita kasih gabung dan teman-teman yang lain. Oke. And the last one what we have. Nah, untuk terakhir apa kita punya nih? Wah. Waduh, copot kakinya. Oke lah adik, nanti Paman perbaiki. Oke. Waduh, ini apa ya adik-adik? Wah, ini mixer truck adik-adik ya. Ini berfungsi untuk membawa semen adik-adik. Wah, keren banget ya. Oke, kita simpan adik-adik. Oke, kita berlanjut di next item adik-adik. Wah, bismillah, susah banget ini adik-adik. Wah, kita percepat aja adik-adik, lama. Aduh, susahnya ya Allah. Gimana sih? Susah banget tangan satu. Oke, udah dapat. Gak apa-apa lah. Oke, yang pertama kita punya apa nih adik?
Wah, kita punya mixer truck adik-adik. Woi, keren banget. Ih, lihat. Ih, alah. Keren. Oke adik-adik. Ih, tapi warnanya variatif banget ya adik-adik. Oke, kita simpan, kita gabungin ya adik-adik. Yang kedua kita punya wheel loader lagi adik-adik. Ih, yang ini keren banget ya adik-adik. Wah, keren. Lihat, ih cantik banget lihat. Kita maju di velgnya adik-adik. Ih, ganteng banget. Oke, kita simpan lagi adik-adik. Oke, next. Apa kita punya nih adik-adik? Aduh, susah banget sih. Wah, ini kita punya HD truck lagi adik-adik. Wah, keren ya. Ih, keren banget HD trucknya adik-adik. Ih, oke. Oke. Ih, dia jatuh adik-adik. Aduh, gimana sih ini? Oke, apa kita punya nih selanjutnya nih? Aduh, susah banget paman nggak buat report hari ini adik-adik. Oke adik-adik. And the next item ini adik-adik. Wah, ini ada wheel loader lagi adik-adik. Cantik banget, paman suka sekali bagian velgnya adik-adik. Terlihat dia mewah banget adik-adik. Wah, keren banget. Oke, kita simpan lagi adik-adik. Oke. Ini ada truck lagi adik-adik. Ada dump truck. Ih, keren banget ini adik-adik. Wah, pokoknya warnanya paman suka banget nih. Alhamdulillah banget nih. Lumayan buat tambah-tambah mainan paman ini di rumah ini. Wah, ini and the last one we have a mixer truck. Wah, keren banget. Lihat warnanya nih adik-adik. Ini cantik banget. Wah. Oke adik-adik, saatnya kita hitung adik-adik. Keseluruhannya ada berapa sambil kita belajar menghitung ya adik-adik. Pertama kita hitung di sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Wah, jadi keseluruhannya ada 12 pieces adik-adik. Wah, keren banget ya, alhamdulillah banget. Hari ini paman punya koleksi mainan baru. Wah, gimana teman-teman, seru kan untuk review kali ini? Untuk video kali ini cukup sampai di sini ya. Jangan lupa subscribe supaya paman makin semangat bikin videonya. Wah, terima kasih sudah menonton ya. Assalamualaikum, dadah.